Kita berada di Pasar Kumani, Pasar Jawi. Nah, ini ada handmade pembuatan. Yo ko, cubo ciek lu. Jangan nak beirama talempong dikit. Tu basi putiah deh. Tu basi putiah sabe, eh? Basi putiah, eh? Tu basi apo? Barapo tu ni? Sabe, eh? Beras. Sabe. Zapin pasti.